Hola, espero que te encuentres muy pero muy bien. Muy bienvenidos a tu canal Paula Afirmaciones. Repetiremos 108 veces esta bella afirmación positiva. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Repítela después de mí. Con amor, entusiasmo, energía positiva, tú puedes hacerlo. Vamos allá. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta
y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta,
y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta,
y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Toda mi vida es perfecta, y así lo será siempre. Que tengas un maravilloso y bendecido día, lleno de luz, amor y energía positiva. Recuerda suscribirte al canal, darle like y compartir el video, y además dejarme tu bello y hermoso comentario. Nos encontramos pronto. Gracias.